daoibh bhailh píosa Amhránaíochta ina lomsa. Ítach seascaí suas mar sin Mháille. Amíonn siad ina aclaíochta ag imirt spórt ag rith ag siúl. Tastíonn aclaíocht ón ar nglór freisin mar is matan é ar nglór. Agus tá muid go ar nglór a théamh suas le go mbeidh ré le dul ag chana inis. Seascaí suas agus breanna suas go dtíonn siad á lomsa. Mu sib sin leis sin íana lomsa? Ítach, má sib. Déanú muid rud amháin eile freisin. Tóicim muid na gutaí, I, A, A, U, agus casamid nótaí le ar nglór a théamh suas. Mar seo. Nis, déanna gí lomsa é. Má sib. Nis ceann amháin eile spríoil is féidir na ainmneachaí na dorthaí úsáid freisin chun ar nglór a théamh suas. Mar seo. Mango, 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 mango. Ula, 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 ula. Banana, banana, banana. Tá ceann sin go maith nach chuil. Déan lomsa é. Mango, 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 mango. Ula, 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 ula. Banana, banana, banana. Má sib. Bígí cleachta sa Mháille agus tam cíte níos go sib téite suas agus réide go le casa. Go dtíon chéidir eile, slán!